المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما يعلم الذي وإليه يرجعون من دونه آية يرد الرحمن بضر لا تغني عنهم شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منظرون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل كل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم
إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء ولو نشاء مسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا يرجعون ومن نعمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون إن هو إلا قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا فهم لها مالكون وزللنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم جند ولا يحزنهم قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي الذي أنشأها مرة وهو بكل خلق عليم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم
عن الرشاد ولا دائم منحسم محتني وسلك لست أسمعه إن المحب عن العدل في سبب لتهان نسير السيف في عجل وزدها فأت بنصر عن التهم إنها مراتي بسوء ما تعذب جلها بنزل السيف والهرم ولا أحد من من الجميل قرد على ما برأس غير متشمل أعلم أني ما مواقر أتم سرا بدل منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولمراد جمع من غوايتنا كما يراد جمع الخير بالوجوم فلا ترون بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يلقى بشهوة النعيم والنفس كالطفل إن تمل شفاعة برضاع وإن تقتله ينقضم فاصرف وهذر أن توليه إن الأول فتولى يسمي أو يسم ورعيها وهي في العمل سائمة وإني يسرت المرعى فلا تسم كم حسنة نزت للماء قاتلة من حيث لم يدرها الناس ما في الدسم فصدس بسم الجوع ومن سباع فربما مسد سر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والجمع يد الندم وخالق النفس والشيطان وعصيهما ومنهما ما هتك المصحف اللئيم منهما خصما ولا هرما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسلت به نسلا لذي حكم أمرتك الخير لكن كما به وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزاوت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أصوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سلمت سنة من أيقظ بليلا استقاد قدمه ضرم ورم وسد من سبب أساءه وتوتر حجرة كسم مطرف القدم وروضت والجبال سم من ذهب نفسه فأراها يما السمم وأنقذت تدعو بها ضرورة إن الضرورة لا تعلو على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين وسألني والفريقين من قلب ومن عجم نبينا الأمير نبي فلا أحد الرفيق وإلا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل من الأول مرتحم إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بأمر غير منفصل فقد نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانه بعلم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتمس الغرب من البر أو رشد من الديم واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من سرة الحكم فهو الذي تم معناه وسورته ثم استفاه هاتف بارئ النسب نزه الأشارك من محاسنه فجوهر الحسن في غير مقسم تمنع النصر بنبيهم وقم بما
شئت من حمي وتقيم وانسب إلى ذاتي ما شئت من شراب وانسب إلى قدره ما شئت من نجم فإن فضل رسول الله ليس له حد ما يعرف أن منافق بفم ونسر قده آياته زمن يسمو حين ينحنى لما لم يمتحن بما تعمل قلوبهم سمع علينا فلم نرتب ولم نهي الورى فمعناه فليس يرى قرب والبعد منه علمي في أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما نزلت من نوره Bila
والموصوف بالقدم لم تقترن بزمن ويدبرن عن المعاني وعن عدل وعن كرم قد لدينا خلق كل معجزة من النبي ليس ولم تدم محكمات فما تلقين من سبيل سقاط ولا تقين من حكم ما هربت قد إلى عدم حرب دعاني إليه القياس قد بلغت ودعا معارضها وتلغي يد جميعا الحرم لا معك بعد الغرب بعد ذلك فوق جوهره في الحسن والقيام فتعاد ولا تسع عجائبها ولا تسام على الحساب بسام يا القرية فقلت لهم قد زفرت بحمد الله فاعتصم تلوها خفة من هارنا لنزعت قطعا ولا زبير بها شبيب كأنها روض تبيض الوجوه به من العصاة وقد يروق الهمم وكسرت وكمثال معدلة من غيرها في الناس لم يقم إلى جبال ينكرها تجاهلا وهو عين الحزق القيم قد ينكر عين ضرع رماد وينكر الفم كما ملي من سقم وسلم دائما أهدى على حبيبك خير خلق كلهم المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم خير ساعته سعيا وفوق مضد الأنوق الرسوم ومن هو حياة الكبرى لمعتبر ومن هو النفاة المكمل مغتنم سريت من حرم الليل بلا حرم سرابت بدل من الظلم وبالتطرق إلى أن تمثلت بقوسين لم تدرك ولم ترم وقدمتك جميع الأنبياء فيها ورثت تقديم مخدوم على قدمي وأنت تخترق سبع طباق بموكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تتسوى لمستبق من الذنوب ولا مقال مستنب فمن تقول مقال بالإنقاذ فليس برفع العالم كيف تقول بوسر أي مستدير عن العيون وسر أي مكتتم فخر غير مسترد وجد كل مقام غير مستحم وجل مقدار ما ولد من رتب إدراك ما ولد من نعم بشرى لنا بشر الإسلام إن لنا العناية غير منهدم لما دعا معنا لطاعة لأكرم رسل كل أكرم الأمة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم قلوب عند أنبأ بأساده كنفحة أجفلت تبلى من الغنم بزل يلقوم في كل معترك حتى ألقوا بالقنل من عدا وقت الفرار فقد يغمضون به أسرى سالت مع الإقبال والرغم من الليالي والليل الوحيدة ما لم تكن بليالي الأشهر الحرم كأنما لنجيب على ساحتهم القرب ظلال من عدا قليل يجر بغرق بهدم في موج من الأفضل ملتطم من كل منتدب لله مكتسب مستحصل للكفر مستلم حتى بدت ملة الإسلام وهي بعد غربتها المحصولة الرحيم مقولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد فلم تتم ولم تئن هم الجبال فسألهم صادمة وزرها منهم في كل مستدب وسلونا وسل بدر وسل هدى فصولها لهم أدامنا وخلق أبصر البدعم بعدما فردت من العدا كل مسود من الإمام بنا بسمع الختمة ترى أمرهم أربع اسم غير منهد
مميز والرب لم تسلم من السلام قل إليك نشره مغتسم سر في الأفهام قل كأنهم في زهور الخير من شدة الحزن لا من شدة الحزن طرت قلوب وعند من بأسهم فرقا فما تفرق بين الباب والأبواب تقوم برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أجمه تجمع الحرام والإكبار منتصر به ولا من عدو ولا منقسم حل أمته في حزب التي التي حل مع الأسفل في أجم كم جدت كلمة الله من جدر به وكما سمع قرآن من خصم بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتدبير في اليتم مولاي الصلاة وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى والمقاصد لنا ما مضى وسع الكرم قدمته بمدين أستقيل به ذنوبهم من مضى في سر والقدم إذ قدت يمة سماوات كأنني بما يمن النعم أخذ يوصف في الحالتين وما حسد إلا على أسم والندم فيا خسارة نفس التجارة لم تستهل في الدنيا ولم من النبي والأمين منسلم فإن لي سمة منه بتسمية أمدا وهو الخلق بالزمام إن لم يكن في معالي أقدامية فهو إلا فقد زلت القدر عشر أيام رجيم كريم وجعل جار منه غير محترم ألزمت أفكاري مدائعه وجدته لخلص خير ملتزم فلا يفوت الغنى منه يدا طيبة الحياة يميت الأزهار في الأكم ولم ترد زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على مولاي الصلاة وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عنده للحديث الأمين ولا يضيق رسول الله جهك به إذا الكريم تجالى باسم منتقم فإن من جودك دنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عزمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على سبيل الحسان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم وتب بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينهزم وزل صحب صلاتي منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم ما رنحت عذبات البليغ حصبا وأقرب العساحات العز من نغم ثم رضا عن عبيد
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك نبيك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ذاكرين الحمد لله في نعمك في مزيده نحملك على جميع نعمك ما علمنا منها وما لم نعلم ونشكرك على جميع نعمك ما علمنا منه وما لم نعلم على كل حال اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن حال اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن حال اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن حال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وترته وآل بيته أجمعين اللهم اجعل ثواب ذلك في صحيفه صلى الله عليه وسلم اللهم آت الوسيلة الفاضلة والشرفة ودرجة الرفيعة وباسم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد اللهم اشرنا والحاضرين في زمرته وامتنا من سنته واستعمل بطاعته واوردنا حوضه واسقنا من الشريفة شربة هنيئة مرية لا نزم بعدها أبدا ثم في صحيف آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين ثم في صحيف أصحاب الهادين المهدين والراشدين المرسلين ذوي القدر والفخر جل والساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم في صحيف السبتين الشهيدين المكرمين أبي محمد حسن وأبي عبد الله حسين والعمين الشريفين عند الله عند الناس بعمرة حمزة الفضل والعباس وأنصار المهاجرين وأزواج الطاهرة أمهات المؤمنين جميع الصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين وقليل في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحيف منشئ هذه البردة سيدي شرف الدين محمد البوصري اللهم انفعنا ببركته في الدنيا والآخرة ثم في صحيف أوليت على جميعا نقطابين وجابين وتن وعبد ورجل غيثين من مشرق الأرض إلى مغربها أينما كانوا أينما حلت أرواحهم يا رب العالمين اللهم انفعنا ببركتهم فانفعنا من نفاتهم ومن عددهم والحزنا من لحظاتهم وأعدنا علينا من بركتهم يا راحمين في صحيفنا وصف الحاضرين والسامعين ووالدهم وأمتنا وأمات المسلمين والمؤمنين أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل لنا فينا ولا منا ولا حولنا محروما ولا مسلما ولا نبي مطرودا هب الله فضلك مسيئنا لنفسنا مسيئنا علمنا وعلمنا لعملنا وعملنا لمخلصنا وهب لنا جميعا لمنك أكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله واقبضنا عليها غير مفتونين ولا فجنا ولا مغيرين ومبدين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك إن خير ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألمنا به سلف الصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام لجميع الصحابة الكرام لجميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين ولجميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع حقوق علينا لجميع المسلمين والمسلمات خصوصا لمصنف هذا الكتاب أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات بالجنة ينبغون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة سر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل السعادة في كمال التوحيد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وصحبه المقرين برسالته. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Al-Mukarramun wal Muhtaramun, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, jamaah sekalian yang kesemuanya insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur marilah senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan kepada kita semua curahan nikmat yang sangat banyak dan tiada terhingga. Baik itu nikmatul iman, nikmatul Islam, hidayah, taufik dan inayah, kesehatan juga kesempatan yang Allah berikan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan hamba Allah yang pandai mensyukuri nikmat-nikmatnya. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para sahabat, kerabat, zuriat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan kita berataan selamat dunia, lebih selamat di akhirah, mati dalam keadaan husnul khatimah dan mendapat syafaat Rasulullah yaumal qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Halaman 3 di tengah tafsirnya. Tafsir daripada ayat ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Tafsirnya, wahai manusia, sembahlah Tuhan kalian, yakni mengesakannya, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kalian dan orang-orang yang sebelum kalian agar kalian bertakwa atau takut terhadap siksaannya. Dialah yang menjadikan, yakni menciptakan, itu tertinggal kap. Dialah yang menjadikan tulisannya, yakni menciptakan bumi sebagai hamparan bagi kalian, yakni sebagai hamparan yang membentang, dan langit sebagai bangunan, yakni sebagai atap. Dan Dia yang menurunkan air hujan dari langit, lalu Dia menghasilkan dengan hujan itu bermacam-macam buah-buahan sebagai rezeki untuk kalian. Karena itu janganlah kalian mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, yakni sekutu dalam beribadah, padahal kalian mengetahui bahwa Dialah
Sang Pencipta. Dan para sekutu itu tidak dapat menciptakannya. Juga bukan Tuhan kecuali yang kuasa menciptakannya. Nah, ini tafsir penjabaran keterangan daripada ayat Al-Quran yang sudah kita jelaskan itu. Allah Jalla juga berfirman, wa man lam yu'min billah wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Artinya siapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya kami menyediakan untuk orang-orang yang kafir neraka yang bernyala-nyala, yakni api yang teramat panas. Nah, artinya bila kada termasuk golongan orang-orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, maka orang itu adalah orang kafir. Dan orang-orang kafir ini sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala neraka yang amat panas. Nah, di sinilah kita hati-hati benar di dalam belajar ilmu tauhid, ilmu ketuhanan. Kita harus mengkaji kepada guru-guru yang benar-benar mereka mengambil ilmu sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena banyak ilmu-ilmu ketuhanan yang sesat. Orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman kepada Rasul, itu hasilnya adalah takut dan tunduk kepada Allah dan Rasul. Bila kayak itu hasilnya, maka ilmu yang dituntutnya itu adalah ilmu yang benar. Kalau ada orang yang mengaji masalah ketuhanan, ketauhidan, atau yang lebih maka ilmunya itu bukan ilmu yang datang daripada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar habar menuntut ilmu makrifah apa sasar bawani? Mana bukti? Ujar habar mengajar ampun seorang bukan ilmu yang diambil daripada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Simbolnya aja mengenal Allah. Sebenarnya orang ini menentang Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, itu hasilnya tunduk kepada Allah dan tunduk kepada Rasul. Maka orang yang mengenal Allah kan hanya karena dengan sifatnya, bukan karena dengan af'alnya, tapi keseluruhan orang yang kenal kepada Allah juga akan mengenal perintahnya dan juga akan mengenal larangannya. Itu nang bujur. Ini kisahnya karena lawan Tuhan tapi kada kenal lawan perintah. Misal kita kenal lawan bupati, ini kenal lagi. Nang bujur kenal itu bukan sekadar kenal dengan bupatinya, tetapi kita mengenal napa-napa yang disuruh oleh bupati. Bukan hal benar sudah. Nah, orang nang kayak ini kayaknya bisa dekat dengan bupati. Karena orang yang kenal itu adalah orang-orang yang mengetahui betul dengan orang yang dikenalnya. Nah, bila kita bujur pengenalannya, kita kenal dengan Allah, kita kenali perintahnya, kemudian kita laksanakan. Kita kenal dengan Allah, kita kenali larangannya, kemudian kita tinggalkan. Maka kita akan menjadi orang yang dekat dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang yang kenal itu belum tentu dicintai.
Orang yang kenal itu belum tentu dekat. Kita banyak kenal, tapi nang kita kenal tuh tahu aja lawan kita kada. Nah, jadi pengenalan yang sebenarnya itu sampai mencapai kedekatan dan dicintai oleh yang kita kenal. Nah, disinilah perlunya kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan wajib hukumnya agar kita menjadi orang yang dekat dengan Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang kita takutkan sebagaimana yang kita terangkan pada pelajaran kita yang telah lalu, kita kada hendak mati dalam keadaan kemurkaan Allah. Kita kada hendak mati dalam keadaan tanpa iman. Karena apabila kita mati, iman kita sudah dicabut, artinya orang kafir. Maka Allah sudah menyediakan lil kafirina sa'ira, a'tadna lil kafirina sa'ira. Allah sudah menyediakan bagi orang-orang kafir itu neraka yang sangat panas. Dan apabila orang itu termasuk orang yang kafir, maka abadal abidin, selama-lamanya di dalam neraka. Ada orang meninggal dunia tapi kada kafir, ini kaina ujung-ujungnya masuk surga. Cuma kita kada hendak bagi singgahan itu kada hendak. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang masuk surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka betulkan iman kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam riwayat yang lain mengutus Sayyidina Mu'az ke negeri Yaman. Karena penyebaran agama itu pada zaman Rasulullah itu para sahabat diutus ke kemana-mana tempat. Di antaranya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh Sayyidina Mu'az untuk menyebarkan agama, terutama masalah pengenalan terhadap Allah, pentauhidan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kepada Sayyidina Mu'az radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innaka taqdamu ala qaumin min ahlil kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilaih ayyuwahidullah. Sesungguhnya engkau akan mendatangi kaum dari ahli kitab, maka hendaklah dakwah, ajak kepada mereka itu yang pertama yang engkau sampaikan kepada mereka adalah agar mereka mentauhidkan atau mengesahkan Allah. Nah, jadi ajaran atau pelajaran agama yang nomor satu dahulu adalah diajak atau kita mengajak untuk mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya beberapa puluhan tahun Nabi mengajarkan kepada umat itu masalah ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru setelah itu pelajaran-pelajaran tentang suruhnya, larangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis an Umar bin al-Khattab radhiyallahu an qala bainama nahnu julusan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin iz tala'a alaina rajulun shadidu bayadis siyabi shadidu sawadis sya'ri la yura alaihi asarus safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kafaihi ala fakhizaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tuqimus shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasumu Ramadan wa tahajjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Qala sadaqta fa ajabna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Qala fa akhbirni anil iman. Qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi
Qala sadaqta. Qala fa akhbirni anil ihsan. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni anil sa'ah. Qala mal mas'ulu anha bi'lama binas sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talidal amatu rabbataha wa antaral khufatal uratal alata ri'as sa'i yatatawaluna fil bunyan. Summa antalaka falabistu maliyan summa qala ya Umar atadri manis sa'il. Faqultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Artinya dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, ia berkata, pada suatu hari ketika kami sedang duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba datang seorang laki-laki yang mengenakan pakaian yang sangat putih dan rambutnya sangat hitam. Tidak kelihatan pada dirinya bekas daripada perjalanan jauh, sedangkan kami tidak ada yang mengenalnya. Ada satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang bersama para sahabat-sahabatnya. Pada waktu itu ada datang seseorang, bajunya putih, rambutnya hirang, bersih, langkar orangnya. Dan kada tahu ini datang di mana. Timbul ada di majelis itu, mendatangi tempat tersebut dan memaraki lawan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin kadang-kadang tahunya siapa ini. Ada bisa melihat. Kemudian laki-laki itu duduk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil menyandarkan kedua lututnya ke kedua lutut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meletakkan kedua tangannya di kedua pahanya. Datang-datang langsung malunyur. Langsung duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besampuk lintuhut dan tangannya ke batang paha Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sahabat sudah mulai, siapa ini? Datang-datang langsung hadapan Rasulullah dan besampuk ini. Nah, kami bahari waktu membaca hadis ini, kami musalsal sanad hadisnya ini sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai ke Jibril dan sampai ke Allah Ta'ala. Jadi sama-sama waktu hendak menjazakan ini perguruan kami, kayak itu juga duduknya. Besampuk batis. Gak usah kalau seberatan besampuk batis, tahu aja kisahnya. Jadi artinya besanad ini hadis. Lalu ia bertanya, wahai Muhammad, beritahukanlah kepadaku tentang agama Islam. Seseorang nang baju putih tadi, rambutnya hitam, bersih, langkar, langsung memaraki Rasulullah, lintuhutnya besampuk, tangannya ke batang paha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertakun, wahai Muhammad, beritahukanlah tentang ajaran Islam itu, wahai Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, Islam itu adalah bahwa engkau wajib bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwa Muhammad itu adalah Allah. Mendirikan salat, menunaikan zakat, berpuasa bulan Ramadan dan naik haji ke Baitullah jika engkau mampu pergi ke sana. Ujar yang nangaran Islam itu adalah bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah, itu nomor satu. Yang kedua, nangaran Islam itu adalah mendirikan salat. Yang ketiga, nangaran Islam itu adalah menunaikan zakat. Yang keempat, nangaran Islam itu berpuasa Ramadan. Yang kelima, naik haji jika puasa. Itu orang Islam. Ini bepada Islam sampai yang kada. Nyaman aja kita mengalih, nyaman aja toh. Asal bujur belajar. Nangaran Islam itu nih ujar Nabi.
menyaksikan, bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, mengerjakan salat, mengerjakan menunaikan zakat, melaksanakan puasa di bulan Ramadan, dan naik haji jika kuasa. Itu Islam. Karena keterangan apa ada, karena dijelaskan berikutnya. Laki-laki itu bertanya, Tuan benar bagi kami merasa heran kepada orang ini, ia yang bertanya dan ia pula yang membenarkannya. Jar aneh juga orang nih. Tadi kan tahun wahai Nabi Muhammad Islam apa? Dijawab oleh Nabi, maka menjawab benar jabian. Berarti tahu ini nang betakon maka sidin nang membenarkan, berarti aneh nih. Amun kita kayak itulah, kita betakon non guru, ini apa artinya? Nah bujur pian tok, nah berarti orang ini mau uji. Jadi ada jawab pertanyaan, makanya jarang-jarang di majlis-majlis nang untuk memberikan pertanyaan, karena benar ada pian di suatu tempat dibuka pertanyaan, ternyata bukannya bertanya karena kada tahu, tetapi bertanya untuk menguji. Ini nang alih sedikit. Betakon nih tahu, itu kada boleh mentah betakon. Itu mau uji ngarannya. Nah, ini aneh juga, ajaib nih. Seseorang laki-laki yang baju putih nang bersih tadi betakon lawan Nabi, yang dijawab oleh Nabi pian bujur, berarti orangnya tahu. Nah ini jadi aneh nih. Jadi ia yang bertanya, dia yang benarkan. Tuhan benar, kami merasa heran kepada orang ini. Ia bertanya lagi, bertanya dan ia pula yang membenarkannya. Kemudian laki-laki itu bertanya kembali, beritahukanlah kepadaku tentang iman. Betakun pulang lawan Nabi. Imbah betakun tentang Islam, betakun tentang iman. Beliau menjawab, iman itu adalah bahwa engkau wajib percaya kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan kepada hari kiamat, serta engkau wajib percaya kepada adanya takdir baik dan buruk. Betakun pulang si laki-laki nang baju putih, nang bersih, nang langkar tadi. Wahai Nabi, apakah itu iman? Ujar Nabi, nangaran iman itu adalah percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat-malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya, dan percaya kepada hari kiamat, serta wajib percaya kepada adanya takdir baik dan takdir buruk. Itu 6 jumlahnya. Nah itu yang disebut dengan rukun iman. Tadi rukun iman, rukun iman jumlahnya lagi. Itu tahu berarti sudah. Beritakan kepadaku tentang ihsan. Ujar laki-laki tadi, wahai Nabi Muhammad, ihsan. Beliau menjawab, engkau menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala, engkau melihatnya. Kalau tidak melihatnya, maka dialah yang melihat engkau. Jumlah pelajaran yang dibawa oleh Nabi yang diajarkan kepada kita itu jumlahnya 12 mata pelajaran. Nah itu udah isyarat kenapa Nabi lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Ini isyarat bahwasanya Nabi akan membawa pelajaran kepada kita semua dengan 12 mata pelajaran. Yang pertama Islam tadi ada 5, yang kedua iman tadi ada 6, yang ketiga ihsan 1. Jadi jumlahnya 12 mata pelajaran. Nah kayak apa ihsan itu? Nah ihsan itu adalah, ujar Nabi, hendaklah engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Mun kada kawa merasa seakan-akan melihatnya, merasa dilihatnya barang. Nah,
Kada kawa ibadah itu rasa melihat Allah, merasa dilihatnya barang. Nah itu berarti sudah ihsan. Jadi pandang penjabarannya karena masalah ihsan secara terperinci. Ini anu-anunya aja Pak, dasar-dasarnya. Kemudian laki-laki itu bertanya kembali, sekarang beritahukanlah kepadaku tentang hari kiamat. Betakun pulang. Ujar laki-laki tadi, wahai Nabi Muhammad, beritahukan kepadaku tentang hari kiamat. Beliau menjawab, orang yang ditanya tidaklah lebih mengetahui daripada orang yang bertanya. Ujar Nabi, pian betakun masalah kiamat, ulun ini nang ditakuni lawan nang manakuni kurang lebih kada tahu. Artinya aku ini kada tahu. Nah ini Nabi supaya ini bagian juga menjelaskan nah. Ya kalau tadi sudah menjelaskan sebenarnya kedua ini sama tahu. Karena keduanya ini datang daripada beritanya, kabarnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Malaikat dari mana? Dari Allah. Rasulullah dari mana? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Semuaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma mau ulah kisah lah kayak inilah. Jadi, Jar? Ketika seorang laki-laki tadi bertanya kepada Nabi tentang kiamat, maka beliau, Nabi menjawab, orang yang ditanya tidaklah lebih mengetahui daripada orang yang bertanya. Jadi bahasa kita tuh tatahu ikam pada aku. Nah, itu bahasa kitanya dah. Tatahu ikam pada aku. Ikam pada aku nih hari kiamat. Nang ditakon ini tahu ikam pada aku. Bagai gantian bener aja nih. Artinya kesimpulannya ujian Nabi kada tahu apabila hari kiamatnya. Kemudian laki-laki itu bertanya kembali, beritahukanlah kepadaku tentang tanda-tandanya saja. Amun kayak itu wahai Nabi Muhammad mun pian kada tahu apabila kiamatnya, tandanya barang beritahu. Makanya kiamat ini rahasia Allah ya kalau dah. Cuma tandanya, apa tanda-tandanya yaumal kiamah? Artinya bila ada tanda-tanda itu berarti parak sudah hari kiamat. Beliau menjawab, kawa Rasulullah menjawab, amun tandanya, mun tepatnya apabila hari kiamat, kada kawa aja Nabi kada tahu. Nah apa tanda-tandanya hari kiamat itu? Nomor satu, amun dinomori lah kada ada bang nomornya. Apabila ada seorang budak perempuan melahirkan tuannya. Nomor satu alamat hari kiamat itu adalah apabila ada seorang budak perempuan melahirkan tuannya. Apa maksudnya? Ada seorang budak betapa mendidik. Kawitan jadi susuruhan. Kawitan seolah-olah kayak budak. Nah, bila kayak itu kayaknya itu alamat kiamat sudah. Jadi kawitan kayak kada kawitan. Kayaknya duduk kawitan di motor, baik motornya. Di belakang bininya berdiri di muka. Apa enggak ada seorangan wan cucu maaf bini anak gincu kah itu kejadian terjadi banyak karena orang nangka itu kawitan dihurunakan, kawitan kayak diuluh susuruhan jadi budak, maka itu alamat hari kiamat sudah. Ini kelihatannya mulai banyak juga sudah terjadi. Pernah kita jalan ada orang lalu, rupanya sidin kenal dengan orang tersebut.
mobilnya bagus. Ya bahasanya orang sugih lah. Ama itu membuka kaca. Iu ucapakan sidin kalimatnya kayak itu aja, alamatus saah aja sidin. Alamat hari kiamat. Kita kadang mengerti apa itu, akhirnya terjawab oleh beberapa harian, terjawab ternyata seseorang itu sugih, wisian bini langkar. Yang sugih ini biasanya langkar bini biasanya. Yalah, ini kawan menukar make up. Nah, ini itu apa? Nang tadi pembuka lawang di belakang rupanya itu dikenal oleh guru kita. Sehingga sini menyampaikan alamatus saah. Artinya apa? Ternyata nang di belakang itu umahnya. Dan di belakang itu bersama anak-anaknya mahwa. Jadi susuruhan ngarannya. Bila kawitan itu jadi susuruhan anak, itu mencatatkan hari kiamat. Karena itu termasuk hari kiamat. Cuma pulang lain pulang kisahnya lah, jangan sabarataan bang. Inya bahan pulang kawitan dia kada hendak di muka. Nah, jadi kada samuan kena melihat gitu lu, bukan jangan juga salah juga lah. Nah, kawitannya hakun di belakang, gini kada hendak juga di muka. Pulang tah, nang dimaksud ini bukan masalah di muka di belakangnya lah, cuma itu termasuk arahnya sudah. Nang dimaksudnya bilanya anak nih mahurunakan lawan kawitan, maulah susuruhan lawan kawitan, nang kayak budak, berarti itu termasuk alamat hari kiamat sudah. Ini sudah aja maharagu seorang sidin kayaknya cucu pulang. Cuma mun sidinnya kan jadi masalahnya beno pian kai nining nih sayang bener lawan cucu. Sariki ya cucu tuh, nining sarik tuh. Ya Allah, nah, sayangnya nining lain pulang kisahnya asa jangan kita nang mahurunakan lo kan jadi masalah. Asa jangan kita nang mahurunakan kawitan. Namun sidinnya aku nah ini pokoknya jadi masalah. Namun kita bermaksud mahurunakan kawitan, menyuruh kawitan seolah-olah budak, seolah susuruhan, itu nang termasuk nang dikatakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam termasuk alamatus saah, alamat daripada hari kiamat. Nah kemudian lagi apabila ada seseorang asalnya hidup melarat, berpakaian compang-camping dan tanpa memakai alas kaki sebagai pengembala kambing, kemudian menjadi kaya raya hingga berlomba-lomba membangun rumah-rumah mewah. Alamatus saah termasuk hari kiamat kaina nang asalnya orang tuh pakaian compang-camping, bersandal aja kada. Timbul manggesut sugih, rumah gena-gena, motor banyak. Padahal ini hanya rajanya setahun orang nih, bajugin rabit. Sekalinya manggesut sugih. Nah bila kayaknya keadaannya banyak orang-orang nang kayak itu daerah-daerah terpencil, daerah-daerah nang jauh daripada kota itu banyak nang berisi rumah genal-genal, sugihan berataan itu alamat hari kiamat. Pindahnya mulai ada juga ciri-cirinya ini. Nah. Hanyarnya jasidin itu maka sugih bener. Nah itu kayaknya. Nah kalau di sini diantaranya itu disampaikan oleh Nabi alamat hari kiamat. Kemudian laki-laki itu pergi. Nabi SAW, Nabi Muhammad SAW diam beberapa lama. Ima itu lelakian yang tadi baju putih, nang langkar, nang bersih, rambutnya hitam, ambah mempertanyakan atau menanyakan beberapa pertanyaan kepada Nabi dan sudah dijawab oleh Nabi Muhammad SAW. Berdiri langsung bulik. Imbahnya bulik, lelakian yang tadi Nabi berdiam beberapa lama. Diam Nabi. Lalu Nabi SAW bertanya kepadaku, wahai Umar, tahukah engkau siapa yang bertanya tadi? Ujar Rasulullah, wahai Sayyidina Umar, kamu tahulah siapa yang bertakun lawan aku tadi. Aku menjawab, Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya lebih mengetahui. Ujar Sayyidina Umar, pian Allah dan pian nang tahu. Artinya ulun kada tahu. Beliau lalu menjelaskan itulah malaikat Jibril yang datang
datang kepada kalian untuk mengajarkan kepada kalian tentang agama kalian. Ujar Rasulullah, nang datang tadi malaikat Jibril. Jika diberitahu berdahulu berebut nih. Nah, jadi malaikat Jibril itu datang untuk memberikan pelajaran dengan cara nang itu. Kemudian datang kepada Nabi itu ada yang berupa seorang laki-laki, ada yang berupa seorang perempuan, macam-macam. Dan kali ini dalam riwayat ini datang malaikat Jibril dengan rupa seorang laki-laki bersih dan langkar dan menanyakan beberapa pertanyaan. Makanya tujuan sebenarnya nang berdua ini tahu aja, cuma hendak memberi pelajaran kepada nang hadir. At-Tajusubki mengatakan Islam adalah pelaksanaan atau pengamalan dengan anggota tubuh. Ujar At-Tajusubki, nangaran Islam itu adalah pelaksanaan. Orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman kepada Rasul, orang yang beriman kepada kitab-kitab Allah, orang yang beriman kepada malaikat-malaikat Allah, orang yang beriman kepada hari kiamat, orang yang beriman kepada qada dan kadarnya Allah Subhanahu wa taala, maka pengamalan daripada orang yang beriman tadi adalah pelaksanaannya di dalam Islam. Makanya Islam dan iman ini kada mau dipisahkan. Apabila inya berislam, pasti inya beriman. Bila inya beriman, pasti Islam. Dan tanda-tanda orang yang beriman itu bukan sekadar berimani, tetapi tandanya orang yang beriman itu adalah di Islamnya tadi. Karena Islam itu kenyataan atau kenampakan pelaksanaan daripada orang-orang yang beriman. Islam tidak dapat terpenuhi kecuali disertai iman. Jadi Islam ini tidak akan terpenuhi kecuali disertai iman. Orang mengaku Islam kadang-kadang kecuali disertai keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang yang berislam atau orang yang Islam terlebih dahulu itu disuruh menyaksikan bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Nah, mengimani Allah, mengimani bahwa Rasulullah itu suruhnya Allah, itu ada juga di dalam keimanan. Jadi mesti ada hubungan antara iman dan Islam. Islam tidak dapat terpenuhi kecuali disertai iman. Sedangkan iman adalah membenarkan dengan hati. Dan ia tidak dapat terpenuhi kecuali melalui pernyataan dengan dua kalimat syahadat. Kadang-kadang orang yang beriman itu termasuk pernyataan di mulutnya mengikrarkan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Artinya aku ini beriman di hatinya. Diikrarkan dengan dua kalimat syahadat, menyatakan bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Baru ini orang yang beriman bujur dan ini boleh dikatakan orang yang Islam. Bila sudah inya be'ashadu itu ya sudah. Bagaimana orangnya? Islamam sudah orangnya. Juga ulama ilmu kalam sepakat bahwa orang yang beriman dengan hatinya kekal di dalam neraka. Imam Nawawi di dalam Salim kaum ahli sunnah, ya, pengikut ahli sunnah jamaah dan ahli hadis, juga fuqaha ahli fikih dan juga para ulama ilmu kalam, ulama-ulama tauhid, bahwa orang yang beriman dengan hatinya, percaya dalam hatinya, mengaku bahwa Allah itu Tuhan, tapi dalam hatinya pencipta alam misalnya, tetapi tidak menyatakan melalui lidahnya, sedangkan ia mampu untuk itu, maka ia akan kekal di dalam. Ini tatap kada beriman ngarannya. Ini ada kita beberapa orang lah yang masuk Islam, makisah hamba sudah diislamakan. Ulun ninjanya
mulai SD sudah beriman, di hati ini percaya. Cuma menuturkannya, menyampaikannya itu hanya kawa hari ini. Padahal mulai baharinya percaya sudah. Tapi inya kada mengucap 2 kalimat syahadat. Nah ini kada dikatakan Islam. Biar ia di hatinya percaya, tapi kada dinyatakannya dengan mengucap 2 kalimat syahadat. Maka ini munnya mati sebelum itu tadi berarti kekal juga ditambahkan. Artinya masih dihukumkan kafir. Ini menurut pendapat ahli sunnah, ahli hadis, fuqaha dan ulama ilmu kalam. Itu sudah sepakat menyatakan bahwa orang yang beriman dengan hatinya tetapi tidak menyatakannya melalui lidahnya, sedangkan ia mampu untuk itu, maka ia akan kekal di dalam neraka. Katakanlah bahwa bisa orang kafir yang hendak masuk Islam akan wajib mengucapkan 2 tapi tidak diwajibkan mengucapkan asyhadu wa fi riwayatin. Jadi ada perbedaan pendapat di dalam kitab kita ini 2 kalimat la ilaha illallah kada diwajibkan asyhadu ujarnya, sebab sudah cukup jelas dengan hanya mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu sudah masuk. Ini sebagian pendapat. Demikian menurut pendapat penyusun kitab Raudah, tetapi yang menjadi pegangan sejumlah ulama mutaakhirin, ucapan itu asyhadu atau aku bersaksi dipersyaratkan. Nah, jadi ada 2 pendapat. Ada cukup saja syahadah itu dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kada sarana membuat asyhadu. Ada ulama mutaakhirin ini yang kita ambil biasanya kebanyakan itu dibuat juga kalimat asyhadunya. Nah, ulama mutaakhirin mengatakan demikian. Itu sesuai dengan pendapat pengarang kitab Al-Ubad. Nang membuat asyhadu tadi itu sesuai dengan pengarang kitab Al-Ubad. Jadi ia wajib mengucapkan asyhadu. Ini orangnya hendak masuk Islam, ia mengaku beriman, sudahnya beriman sudah tak. Cuma tinggal lagi pernyataan keimanannya itu dengan mengucap 2 kalimat syahadat. Karena ini yang menentukan orang itu beriman Islam dan kadanya itu dengan dinyatakannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Walaupun si inya itu nang mengucapkan kada mengerti lagi makna asyhadu alla ilallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah itu. Nah, jadi inya mau mengucap tuh pastinya ada beriman sudah. Cuma mun beriman benar aja itu kada dinyatakannya melalui lidahnya, sedangkan ia kawah aja. Ini nang kawah lah. Ya ada orang beriman, orang hanya muslimnya kada kawah menuturkan ini, kada kawah mengucapkan, lain kisah. Ya kawah aja, makanya mun orang Islam tuh inya mengiringi asal pindah bunyinya aja kayak itu tuh iya sudah ada sarana dipaksa. Misalnya inya hendak bersyahadat asyhadu asadu nya birha. Kalau pindah diulang-ulang kada jadi nya aku mau Islam kalian. Jadi ada sarana kaina dibujurakan sama dudung lain kan kalau ada orang datang punya di situ bisa maulah orang kada jadi. Nah, jadi asal aja asal inya tuh rupa-rupanya membaca 2 kalimat syahadat. Nah, munnya bujur ya bagus lagi. Cuma misalnya nang sekali 2 pindah sudah kada kana jangan dikarasi lagi. Kalau timbul ulun kada jadi masuk Islam ngalih bener sekalinya masuk Islamnya. Nah, jadi harus juga lah. Jadi ia wajib mengucapkan asyhadu atau aku bersaksi. Atau ada lagi di dalam pernyataan yang lain dalam kitab kita ini atau a'lamu aku meyakini bisa juga. Apabila ia meninggalkan kedua kata itu dengan hanya mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ia belum menjadi seorang muslim. Nah, ini yang kita perpegang. Walaupun tadi di atas masih ada pendapat cukup saja mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada yang berpendapat. Cuma yang kita perpegang, yang kita ikuti juga lah pendapat yang sebagaimana dalam kitab Raudhah, di kitab Ubad, juga perkataan ulama-ulama yang lain itu tidak apabila meninggalkan itu keduanya kata alam asyhadu tadi hanya mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ia belum menjadi seorang muslim. Yang masih kita juga tuh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Cuma pian wah ini macam-macam ajaran pulang.
mun masih itu aja jar kada hebat lagi mun kada tahu syahadat diri. Macam-macam kayaknya kita bicarakan kadang supaya kita membujurakan orang-orang yang pendapat nang lain ini. Ada kada ini di dalam kitab? Ada kada dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang kayak itu atau karangan seorang kah? Nah, bila karangan seorang nih jangan diikuti. Ada juga sampai seperti yang diungkai dulu nah. Wa asyhadu anni Muhammad Rasulullah ya. Bahwasanya aku ini adalah Muhammad Rasulullah. Wah, keharatan. Bayang kada. Nah, ini hati-hati dan ini banyak sudah penganutnya. Nah, kayaknya mudah-mudahan kita sempat membahas masalah ini. Niat kita semata-mata memujurkan akidah kita supaya kita jangan tersesat. Nah, bujur aja syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tuh bujur sudah itu sudah. Artinya ada lagi syahadatnya jar. Bila nang ini kada tahu jar kada papanang dua. Wah. Ayo. Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai situ dulu. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran kita dan seluruhnya yang hadir di sini. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia terlebih hajat akhirah. Dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Amin ya Allah Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال. نسألك حبك وحب من يحبك كل من يقرب الى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا انه لا تذهب ببركة من أن. اللهم ارزقنا الاخلاص في طلب العفو والسجود. اللهم يسر لنا امورنا مراتنا قلوبنا وابداننا. اللهم يسر لنا امورنا مراتنا قلوبنا وابداننا. اللهم يسر لنا امورنا مراتنا قلوبنا وابداننا. اقضي جميع حاجاتنا وحاجات اخوان المسلمين بجانبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Kepada seluruh pada hari Rabu tanggal 9 Maret 2002 jam 8.30 sampai dengan 12.30 bertempat di gedung hati kanan. Silahkan ke sana. Kada anak tulak bisa di sini amplopnya sudah diberi itu untuk saprah amal untuk Madrasah Aliyah Darul Ulum. Siapa yang kemarin kitab bisa menghubungi ulang.